Дараболорун эхиги сахасыра информационный бери күнүс күтө харытын көрөгөт. Берини Евгений Тойтанов кытыбын. Бучаска. Билибеле кулустарын локтоокторун расуудан качер галроса агыс юстан таксам өлөн солкубай көрөгө. ВМИ-ын бастыгы күнүгө республика өрдүнөн сүй сүрбө жөт тыгын чекериңе кии улусоустун селелен кама таксара күйтүлдү. Быйыл республикага агыс тыгынчаттан такса ого бир килим экзамени туттарыйга. Жукускай курат физкультурага уонна спорка управление тыгар издела органдарын сотрудниктара документтер бербер келилер. Мутугунан биги канал бытыгар кин курат багалыгын пресс-секретари Алексей Толстяков ихитнерде. Месте тигар издела министерство дин экономикага куттал сок болгутун уонна коррупцияны утары уляга управление тын лехеттерек калды сыллағы документтер ылан уэретелер. Чопчу хитнери келин билияга ден издела министерство дин пресс-лус бытыгар этилер. Бигер кетилі бәтек хитнерінен бербе директора Кюхерби Саевыланетынан ұтылар. Вилюм нағынлық тауқтырын расуынын қатчергал Роса компания 5 сыллақ программаға ағыс 100-30 миллион сол кубайы көріуға. Манны кес қоғаннақ документға бірі бұтылсы бірсіздәтілі Владимир Солодов Илива Тата. Манна Мирней, Сунтар, Нюрба, Уэхэ, Білю, Білю, Кебәй, онна әжген ұлыстыра керектірі. Программаға иллырнан 2 тұғынча сүрбе төт сылға дере, сүрбе 1 водозабор, онна 30 уны растыр анал тұтулар тұроқтыра. Уны аңарда сөрістен әрі бол баққа көйлерттен сиранлыттан әмея қачайдан растыр болықтыра. Бұлан бұғытынан уапсая сүйістен тақса километр ұсталақ ұғыс етіметтар дылыға. Бастығы отчырат әлбәк нелеліндіғақ ұлыс кендерігер 9 модульны станция тұтута бұланынар етенне 16 ұтағар техниканан қатшықтыра. Онтан жукускайга сааскы халан кемигер кран ута киттие сууга. Бутугунан водоканал генеральный директора сурналыстары кытта көрсүйгөттө. Кенехитинер битинен аспыт сылтан сагалан эле ир саңа водозабор онна ууну растыр терилдер бу күндөргө күйүрдүлүбүт режимге көчтүлөр. Күн аксын уу системдериттен анализге ден 14 уу баробатын ылалар. Калан ута келлегене бу көрдөрүнү сүйүлбөгө дери элбетен уу качыстыбатын тустак улеттер кетии улар октара. Билигин бу Бүтәһек неделяға өрес ута уже кеттенерер, убыт уже урагына 5 сантиметр үрдеті. Онан боллағына, ол әрін тон бігігі коратты берер убыт қайчысты бату олар ибаққа тұрар. Только ол бігігі тұғанар реагеннар бұт ақсаанлары әбілден берді. Онан топавада кемігір сөрбеға. Онан тон коратқа бігігі Рас уны берек беттен тұн әріне бет. Көміл мұға ұстан өріс кертері күрекем қалламаны қасын тарға иәр ұба пұруға білген қайдағын бейгі корреспондент Мария Кабелянова ғырдатар. Білеген сол ес сабылылар өрі сұстыр кемегер иәр ұба пұруға сыдыр қайыр. Сұнтар сіленіктен лоқтауқтары өрі сұңғар мақсауылық көліттен уланан олыр бұп болақтарына білеген қантан иәр уланынлар. Очистительный барбекюха, бордон он то нулев. Чистая вода, мягкая грибная кастет. Доставка это вот? Ирунда. Ага. Он то бирже керген олох жаха коммунальное хозяйство территета хаус санга турор бут аквалаб үсүстен аппараттан бионсол койга маннык бутылга уламыт иел робот. Улус кинигер бес предприниматель ортотнан сүз сүсүрбе сол койсанага үрбел итрелахикке ирундан качеллар. Оны кытта олох жаха коммунальное хозяйство агай конуктагата сетте түмөнгөн уну растыр аппарат турор. Абрата. Грубой, тонкой, он на минерализации ланар, алтанан с ультрафиолет лампа нагар, ки раз гикеди и гергептях уболан тахсар. Литре текки хоковой хеттон копейка. Экитенче уанагы сыллаққа улус жалтатын улетнен өрі сүрдөө турар 12 нехелек барыта уу растыр станцияларынан кабылды бұда. Білеген бұ станциялар йомкастырай білілен кымталарын күрдүүлеті барыр. Оны күтті нехелектер баретилері ұрас уу республикатағы программа керен әлбәғуле барықтақ. Эбі водовозный техника лылықтақ. Онна хераннеттан хостан нехелене атар-атар күрдік проект изыскательский улетылықтақ. Быйылгыттан улахан нелектерге, сунтарга, элгейге, онна сеяга, сераннытан уулар скважиналары үлетерге болгом тотухайлар. Сунтар кенигер былан быытнан 6 скважина түйектәк, 2 урастыр станция тутулуқтәк. Сунтар көлігер болдағына 2 скважина түйектәк, онна болдағына водачусын сооружение тутулуқтәк, урастыр станция
ол бола сутка 200 куб тахрыкта. Онда бола ана быйгылга мантан тахылдан ылдыр болар. Сунтарга ер у тым вопрос. Тынак у Каспийди кияка тексергер элбегулерейлер. Оннукта болуктак. Мария Кабелянова, Ярослав Филиппов, Сахателемента, Сунтар. Олықтоқ негелейіне көлі әңіне үрсударыстының программа тұсырын тұпсарыға кейхүшіге еге олыры бірабын туғанырғар күғ берер. Аспыт сылғанам ұлғығығар сүйілбі 9 бір экологқа келбеті. Хамағатта онына арбын негелектірі бұл программа көметінен тұғылығыны ұпыттырын Нүргенар Манова білісті. Хамагатта нэхилеге буйки бирэйка кыттарын иттен нэхилене ортатугар ыйтык ыйтан, ким тух көмөнү оңорон септеоган үэрэп биттэрэ, этилери истен, хомуен, парка саңардылар бирэйгін оңорбуттэрэ. Эби, кыйы, түрдін сылы улысаны сырдатар надатын турорсубуттэрэ. Бу икки бирэйка тоғысту кихилэх, көгілүр бөлөх терилен, үлэ түмүгэ күн бүгін арылхайдык көстер. Олоқтоқ жан бірайығы бихирен қамағатта жан сәргеті ұлу сатын нехелектеріктен самай әлбе құбі 1 миллион 361 тұғынша сол қобайы құмай бұта. Үғы қыспыт парқыны олардың тұту әскейін нехелек олоқтоғы Григорий Максимов тобыл бұта. Бұл нехеленіне біт олоқ ныстырын еланына үрдік өтті, бәйбіт тұттым бәйбіт бұл культура өттігер сығана жұны болмыз, мен ға үрдік өтті біт, ұнытым бұл 2019 сылғы болар тұрылың құхығар. Білімнен неттон күстіяқты бара тұрар. Күйі түрден сылы ұлысы уаттан ұйтығар бәдірәтшігінен Якут Свет сервистерілді үлелісті. Бір бересті ағыс 100 метрі ұхыннақ, нехелек самай ұхын ұлысы атығар лампалары тұруаран қараңа өттігер сандархай уаттанна. Тұн бейін сырдатар лампа тұрды. Табу хүрдатығы тұн бейін нехелек бетігер оғарға, үшчаттарға, жағастарға, оны техникада хүлдетігер бұл өпсінен сілдер бетігер, бірақ бетігер бетігер түрдіғ табығастық болды. Оттан арбыңы әргіз қолыны саңатыдан әдер специалистер олырғықтақ қыбартығыраларын оңырылыр. Қырақ саңнақ нәхеленияға сударысылы бюджет үттен 500 тұғынша көрілі біте, олықтақ жағылта әбі 500 тұғыран түйет қыбартығыраны бәлемнелілер. Білім барта бәдірәтші күлетінің оран тұрар. Білігін бәбіт күспірінен бұл отын тарда жабыт. Оны ететін тарда бұл тарда бұл ететі бөп біте. Барта бәлем тұрар. Тарады бұл опытын тұпы сайынға аңылың оран бөтірдіқ бұтыны күхін әдер специалистерге бәлем же болықтақ. Аспыт сыллағы сүрбе 9 бірайек ситен қотон олыққа кейден тұрар. Бұйыл 15 нехелекке сүрбе бірайек бігерген біт. Нүрген Романова, Иннекетек Ирошапкин, Сақат Елевденеті, Намылуға. Өмейін бастығы күнігер республика үрдінен экономика үлхет кейі тұғығар ден лозыннақ сүй сүрбе түйет түгінші кәрінгі кейі ұлыста ұстуын сілелен қама тақсара күйтілдер. Сандал сағы сонына үлі бірағын негар сілелен қамығыны театрдар қолын алыра қалай еқтіра. Джокуыскайға бүкін қар түйәрі күйтілдер олығын бір бастығынан осқолы өрнәтшілері қамықтыра. Онтон Ерінгүрейге қамығыны тағынан өмейін бастығы күнін іс қоғының білігіндер әттірәхіндер ұтылықтыра. Минеге тірәхін флешмобынан онына кенсерінен түміктен еға. Осы тұра сабытен бұл бюджетлі әттірігер әрі бол баққа бары тәлітелерге қамнас қайнатырдағаны бұл инфляция кәмейттен итаға ұлық индексациялың ұқтақтен күн бүйінген лыпаққа бұйықы бұл бюджет әлгетігер бұл бәрендік бұл ұлылылық. Хатя әті бұйылғы дағылыларға бұл 2 ғылға осынан бұл индексациялар бардылар әрі іте анал бәрендіктері ұлылылықтар. Оның іте чөпчу сылай болықтан құрдық тұра сабыт. Әлбәғы оғылағы жекерген субсидияламыт салғынынан көтіу программатығыр қауылығына бұтығынан Республика Транспорт Министерстветін пресулыз бата егінерір. Мантынылы кенелер субсидияламыт қайысқаларынан төгірік сұл көтір қықтанылар. Маныға бұ қайысқалар іспехектері әмейі қанған берді. Ол құрдық аны Джокуыскайттан Иркуыскайға, Краснодарға, Омыскайға, Хабаровскайға онына соғыру сақалыңға тие көтек қоса болы. Чәпчетілі билет мирнеттен онына удачынайттан Краснодарға, Геленджикқа, Симферопольға, Сочиға онына Анапаға көтерге әмейі көрілдер. Олық кең солығыр үйіктен әтшілер бір үй құрдығынан біліне тұрғытар әппетін стәк түймеққа үйіктен әқтірі. Бұл республикаға ағыз тұғыншаттан тақса оға бір кілмек зәмен тұттар әқтірі. Оныға аттестатыларға нұтчатылығыр математикаға тұрғыты бұлғытчылақ, онтон үрдік өреқа керер бағылақтар сорық предметтерге әбей тұттыралар. Бұл үгі соғы физиканы, информатиканы, историяны талбыт. Бүкіндерге аудиторияларға видеонан кәтән көрөттерілдері қол бұлар. Себәхе бербет кәлейлер. Экзамені ұтатшылар үйерегі ағылар қотығылу сасқолалара сұрудақтары тұттылар. Орқысылдарға оғылыр математика профилінің әбеттер базавай тағым тәңгі тұттырақтарын сөп әбетті болдар. Білген
birer tahmıtalar. Ebeter profilneye, ebeter bazvaya. Onu tenginden urkusallar katutlar bu tağılır. Üskötün atistat tahpullahtarına matematika bazvaya tahmıtalar gönüllemed. Profilneye gerek atlar bulanlar. Sü bir etenek bütün sebep ebi predmetlerine kıtaytılı kildi. Bayıl gittin. O gönümrün bir respublikada öte predmeti talpatlar. Ondan ürük Kiriğe ürdüğüre kâmini bana başkalata onlar tistel balları urkularından kalırlar. Sarısın Respublika Kultura Tüntülüğe Gülhete Sava Daras Avtörü Evite Ağvan Besila. Sakar Şübülüketin Narodna Payetin Übülüğü Dağsılı Garanan Cukuzkayga Bir Doydula Ahtıra Aymağ Bilajına Doğuttura Öydübül Terehni Itılar. Сава Тарасов горный лугун сологон нехилегер күнсирин көрбөтө. Атчыгы чыча салахаттан түрөханнан суруячы бөдөн общественный деятель сурунылыс боло үйнөргер, төрдөлөргер бар олон коготтар сабыдылары сүдү болон сөп. Сава Иванович аяр үлөтүн жоон соргото тылбас, Шекспир, Гамлет, Макбет, Лир Хорол, Еврипид медиеден трагедияларын сахалы саңарды быта. Кини коһоннургар саха композитордара, мелодисттара Джон Норот таптан толорор сөбүлөнистер элбек ыргыларын айдылар. Джонгон рокка биллер, онна Джон сүйлөгөн сүйер, улахан солталак гражданский ыргылар болан үйө калдылар. Эмбелитемете Виталий Андросов хам бастан. Кини bu sabah tarafı gitti elbette ayımlı aktık altıs bu kihi bolar. Bir ütüye tekne ne saha gibi ne soru isu kihi bolla. Onu bir semen tomattin diyemet utuha ol cüllehige. Bet ereddenen kinler kini tıllar gar onda Mikhail Timofeyev tıllar teksi eti bilingin olanlar teksi kamiskehen turabut. Onun ol kiren bilgin günahı hasa dayılanırın yürahını bir tespitiger. Sabi Ivanovich Sakasirin soruyaçıların soyuğun Samay, Irakhan, Ulaqan Bukkurdağ, Dirbenneğ, Darbanneğ sıllarga salayan toppıda. Hoyuz külülevik kemdiregir hamekin haydan ümlülekte gata. Ol kemge ol genahal, Ulaqan'na gönüs kalak. Onun künü hame ülülür kemin onunla haydan. Min hüter dedi hani bun. Soyuz bu ikkiyan araksıbıtın kendine onunla aras kiri taksı mökür bar kemigir. Onunla kini soyu ıspakka kıtanlıktuk tutan olur bu tuğar bilen turun bihi gibi ünlü hürriyatçılar kini ha mahtanı gerekirin nekbet. Orada talanına haydarılağ saha sağırına Sava Tarasov olur bu doluğu ütümen ülete hamnaha kini ayımnyalarından kini sıcağınlarından salganar. Adliana Tastırova, Yedan Agavitsina, Ivan Slepcov, Mikhail Mardavskoy, Mihuta, Guarnay, Jokuskay. Sonum mutetinlik kürsü kaderi.